Mo ya ko no tlang man break na ya. Oh nang. Tiprasa Sengkwrak Motha Army NGO Laxmi Puja ni উপলক্ষে তিনি Laxmi Puja cái abon উপলক্ষে chung তিনি Tiprasa Sengkwrak Motha ni hoite chung marum bagota Korwi Nukhung ni তিনি takuk chungo haida joto okra chakra nota ni nomu ya sarnaruk di ham kalau Laxmi Puja khare da no hambai di kokoi ayu blok thok borok okay actually chung lama thangte phaite o jaga bo chung dona sosma khlaikan jotono nugoi chung khaya kai tong siman leya ka au zorabo ani boys kisa mistake thanga abon bagoi boys pali hanka angtabuk boys par ma khlaika kai borok bo parani no panboni no kai chung borok basa koklap salaika kai koklap saraya kone chung maru rok yafarka kai taka nogo chung tha jaga haino hai ke orobo ekdom borobo Korwi Nukhung nukha kai beleno khailuma sinsa sumbo Korwi no haipano chini sare borok tebu Korwi tongo chung kosto kai busuk ma tong borok chini sare busuk kosto kai ma tong abon nugoi chung borok baksa kok salaika kai kaham Laxmi Puja ni kai borok bo chuno beleno hamba yafarga khatong thuk jaka borok bo borok busuk chini bagoi kok kaham saka au kok no jodi mic tongha kai belno kaham khamu phiaba kaham kai ji palia kai boy super mak lai ka ang kai tabu yango thangnai gena ko teka jagao ka o jagale charai khorka si nokte bo chikonsa bini ma baba sinogo kori ke chung hepono bo baksa kok sawoi bononi hinoi chung riu kabkha kai bono bo chung kaham kano ko ro saibe gam bini ma babono sadi Laxmi Puja ni mungoi kaham kano Laxmi Puja ro khlaidi amto hero khine chung kok ro kasare kok kaham kano sai fekam kai boileno khusi ka actually chung o jaga ro go borno chung nihin ne konoi mar rok sang di mani obak nangja khaborok bo kai beleno obak nangja khusi bungkha kai o jaga hankai otakuk kai to ang bono sungkan norok Laxmi Puja ro khlai kai borok sung Christian chi noi kai ang bono saka kok koroi Christian thok ya Hindu thok sini Tiprasa no kai chung jotono no subao nungbo tini chini Hindu dharma ni Laxmi Puja ni mungoi nungbo marum narok di ne bonom saka kai o nogobo chung thang mani rina henoi phiaba chung already orobo dui pheka kai tesa bono nukhabo chung bono rina ne bogai thangmani bono o jaga na chung riui rohoka thanglia kai o jaga bo Haino borono nukhang kai to nok size maya tomo mansu naising nai di bebak no Korwi Nukhung ni mamang no kai boroba baksa kokrok sawai tai borok beleno khusing jak chin bo baksa chuba sumanoi borok beleno khas rangjak kai chungbo borok baksa kokram kaham kokrok sawai konai kibir peka bas yong song no kaham no tongbai na toy song bai song jotono no phai kaham chini program bo Tiprasa Sengkwrak Motha ni bo bin kok tu nang kok man kok se khana jani bawa ang bono jora ya farna do jotono no phai kaham ya pharo ani torop se tai chini Tiprasa Sengkwrak Motha ni torop se ang belano khuji tini no o jaga bo THANSA kai chung nukha chung nok jotono saimano o jaga jema janai dara so tongo kai bora ano help khaika ang mondro no am sukya bono sinusu ge haida amu charayo yangono tongoi thanga pheba tabu toloi thanga ka siniya saimaya sabo boma hai kai ambogai ang dara song bong help mana kha kai bora ano kam kana suba khandro jero phai manja phenai jotono no osamutai ni ngoi tai Laxmi Puja ni ngoi jotono no khakjang ma yapharo norok jotono no do kai tini chung phamani kai chini Tiprasa Sengkwrak Motha ni hoite chung chini Korwi Nukhung ni takuk tai bukuk songno ba joto okra chakra no chung chini borok to chung jotono gorib angbo gorib jotono chung chuba subo khaiman suga haida kai chini torop se je ang hakai je samung khai tongnai chini o Tiprasa Sengkwrak Motha o jotono army chakri khane mamang do kai borok jotono phatar haste o tongoi duty diwa konoi borok rang kicha kai mane ni jini salary ni jini beton rang no kicha horo take chini Tiprasa rok
kisa besura tabuk tini Laxmi Puja ni salo mase adamgoi tongno abono nasigoi borok aini hoite tunurang hoka chungnorno rinani bogo phekamu susumisi o jagao chung ani jara songo jagao tekoboni samung khayo abo chung saimia tomu khai yanoro tomu khai ang tomu khai abang saimia bas borok ni help na kha borok ano help khai ka sing je tini mairum banglan family abong kai just chini NGO no hoite Tiprasa Sengkwrak Motha chung protek bisibono koi na koi mane kono parao thangai chung subasu khlayo hai da tini u para hongkai chung next time te kuni parawa hai kita hingkai chini bo Tiprasa Sengkwrak Motha chung kono political by ya kono government ni government hoite chung subasu naya ba kedo chung khai Tiprasa Sengkwrak Motha Tiprasa ni hamkrai ni bagai chung samung tang kabon hoite chung kiasuk jotono chung suba sumai apano chini taraf se kiasuk chung subai da mano abo chung chai to kota jakono jaga phano hingkai am bagai chini Sengkwrak Motha ni taraf se norokno chung paipli hambai tini family bagai chini o program manja mani bagai osamutayo chung buino chubao mairum bago kasangmani sumoyo kombol bago haikeno mane o jaga chung sab somoi khaichuk maya haida kun buk tini Laxmi Puja ni mungoi joto Nukhung to chung roimai aphono kisang bisa phano chung rina bogoi sa chung naita da Eko. Hah? Mau jago no telang mana bek nang ya? Oh nang. Kamu senang ya bek senang ya untuk bek selamat. Oh bek. Masuk. Nasi kali. Oh, saya bawa. Angke apa ya? Awak ya, mana mana. Bukan nanya. Ya mana kaya kaya cok. Waduh mana? Bantang ni. Bato kah kalian? Alai ke hambai Mithun Debbarma no Tiprasa Sengkwrak Motha ni founder abo joraya fardane tini amtani no samaj sevok tini sar kapon Debbarma no bini koptui nangkukman kok sekna ni babu Sini Tiprasa Sengkwrak Motha je NGO o NGO no hoite de subasu khayan baga je panda songsamani o panda ni sabapati te phaimanja phainai amsa takote phusok jotono phungkham te chobani tibai chongtini borna belabel ke hambaya pharo tini parani ongoi tini panbua village committee ongoi je borok kaisa ei Laxmi Puja dino te kaisa mahai samung yago yasakmani borno chongtini gram ni ongoi bo tini khakti bo chon borno hambaya pharo borok mahai kano Bisi Bwrwng sal thogono mahai jorarago mahai ka subasu khlaito এবং তিনি পর যে ওয়াংসুং মানে পর যে নাহার মুং তংমানে যে যারা করই দুখুনি বরণ তিনি যে Laxmi Puja ni জরাবো বরণ কিসাসু বর তিনি করে বরণ যে সুবাসু রিনানি ওয়াংসুই ফেমানি তো আবরণ তুমি বরণ খাবে হল আমসবো এবং খামবাইয়া ফারো বর মাহাইকেন আগাম দিন বরণ এনজয় ছতে তিন Tiprasa রক ন ভাইকে মথাংমান বর সামুং খাই তংথো এবং বরণ তুমি সুবাসু রিনাই তুমি যেহেতু তুমি পলিটিক্যাল খানা তুমি নন পলিটিক্যাল বরণ তুমি সাইজ আগাম দিন খাইথানাই Mahaikan para kami amsa rego berayu ini borone je lukurun jonjal to mane Tiprasa je manta shokta tu je luk jonjal to mane apno pro tu cheru nai cherui bole samung tanah basna auka apno chini hotara pari jo hambaya pharo au hambaya pharo no ani kopia samboron paika ya faru ni bagai ang koyungjar unai ini amsa bino ini sar eba tin jara topon Debbarma no ini ya tu Joko kore orang nasuk tuh yang pahit hendo nok pahit Ungkar tip batu di bawah kita sunu ya dari kita. Berok mau ke yang mau kan? bono kan ni daga tahu digar bono Do enggak dia man banyak orang lagi tapi tidak luas tadi tu yang Amerika Dah.
Đây. Đây. তারপরে সব মিলা কাঞ্চন দেববর্মা নেক্সট জীবন দেববর্মা Không có được đâu. কবিতা দেববর্মা নেক্সট Santi itu bahasa. Kane কবিতা Kaya. Bwrwng ya. phaya ga sunoti শুনতি Ini banyak orang. বিনতা দেববর্মা নেক্সট 뭐 사나는 খবরটা দেববর্মা 뭐네 oi hoke sane Sampai tadi man Sengkrak Motha Tiprasa Sengkwrak Motha 아르미 Army NGO ikut kok nasi deh bro. Rồi, thế đó coi. সপন Presiden kaisa kan kaisa mana First of all to ini media takuk FAINAI bono belena hambai ini ani personal taraf se tai ini Tiprasa Sengkwrak Motha ni taraf se ini o jaga ang je family ngake ini Sengkwrak Motha ni bukhaktoi ini Korwi Nukhung ni takuk tai bukuk sungno jung ini okra sakrano ba je Korwi jotoro jung khaijung maya haipano je ekdom major problems je ekdom Korwi borona jung chubanar buke tini jung ma FAINAI o jago Ilong imo namun harus makunu politiker baik kedatangan datang datang. না actually chini abo kata mo kaise NGO chung Tiprasa Sengkwrak Motha phatar hastebo je Sengkwrak rok tongo barat ha kotoni Sengkwrak khaine rok chung kaisa NGO khlo kabo Tiprasa Sengkwrak Motha no singomo kono political babaksa kore ya kono Indian government ya state government ni amhai pusta kore bas chung je tonai joto abo kaisa NGO khlo kone Tiprasa Sengkwrak Motha chini lukurong no chukse bana bogai abuno hoite chutini phai Oke, obat kenal joto kayo dah macam bag jago tu. chung joto thayo to khaichuma ya chung protek bishu no protek boshor no chung osamutai ni upolokkhe chung Chubaoi mahkai mairum Chubaoi iba kasakmani jarawo hangkai chung kompol bago iba jani jaga major problems jani chuba sunango jani medical treatment nango amhai jani major problems bini background ekdom chogya hangkai chung amtu herong no bebak jaga no chung chuba choklai ta hangkai tini ni salo hangkai chung chuduk o jaga bo simino chung ti program duita parabo chukaisa program hangkai chini Sengkwrak Motha ni bising tik Oke, obat kenal ini musuh bisiro lomba ni nun sengkrak atau sengkrak aku mau tanya sonsojak. chung songchamane ke to 15 September 2019 approach ni ke tinu jara to I think 5 years song khala tau और जे ताउ जर chung खाना दं को जफर चिनि लॉकडाउन सलि दङ कोविड 19 आफ्रुन चिनि chung खाइमानि एकाय चिनि Sengkwrak chung पाल बक्सा खाय कोनै ओ जागाबो कायसा एनजिओ खुंनाय बो chung डिसेट नलायका काय आफ्रुन chung माने सुरु खाइमानि Mungkin baksa bodoh tu baik ke NGO bodoh rohin kawai kan orang kaya राजनीति में बखाई था वो कुनो एक खांगो अब हाय दो दानो नाहम को amo chini nahar mong do chung ang kaisa kok thaw no chini kaita mo chung kaisa NGO tu Tiprasa Sengkwrak Motha abo sudu barat hakotor Sengkwrak khane simi sibo Indian Army CRPF BSF Assam Rifles aboro simino chung nana tha kai chini state police sungnai mano chini state government service sungnai mano tai state rifle chung bono bonai mano phia ba borok no chung hamye hiya but chung chongo ki suduk chung barat hakotor je samung khanai chini chamani alada tongmani alada chini one suk mani alada hai da hangkai chung chongo ki chung o saga tongai no ta NGO tu chung chini lukrono suban chung one suk ke chung kono politics thangano ya kono kebono chung buni mane phungnani bago khaimani am hai kono ya chung one suk ke chung kono politics no ya pressure na phia ba chini abo to jane deni personally ব্যক্তিগত sabo thanai sabo thai am hai ya kintu chini je NGO abo just kaisa NGO simi je non government organization abo kono politics ni bising tu chung kono thanga ini buat hai bangsa kai tini chung nakash para bakha kai nakash para be panwa wo kai tabor je phaika kai borok jotono Sengkwrak Motha no bo welcome je hambai ya phaka kai chini Sengkwrak Motha bo je phatar hasteo tongai e takuk chong borok chini lukuruni bagoi je chuba soroka borok bo
kesang kha chini ani kono khana boy chung tini phathang ne boge je program khaimani kai tabu borok ni kok jodi borok khana kai borok bo je belano khushi manai haito ani sinmu kai angka Mithun Debbarma founder Tiprasa Sengkwrak Motha kai mo kai chung paitak kifil puro tai borok bo chung nugu akonoi naising to khang kai ba nana ni boge kai chung borok no bo tai tinjana no ko kore chung belano khushi borok rima boge chung tai ba belano khushi ka hamba